Samdi le 28 desam 2024, ou pe swiv an direk linformasion an kreol lor MBC. Toutswit bann tit ki nou pou devlope dan sa edision la. Finn ena zordi fineray Dokter Manmohan Singh, ansien Premie Minis Lenn, dan Delhi. Plizier personalite finn rann li enn dernie omaz. Drapo Moris ti an bern ziska kouse di soley pou salie memwar sa gran dirizan la. Apartir sa samdi la, pena okenn obligasion reanrezistre bann kart SIM. Enn desizion ki finn valide yer par Konsey de Minis. Nou pou fer lepwin dan sa zournal la. Dan enn deklarasion yer, Deputy Prime Minister Paul Bérenger dir ki Premie Minis Dokter Navin Ramgoolam ek limem, zot lor mem longer dond konsernan dosie Chagos. Finn ena enn reynion yer ek pou ena enn lot lindi. Ek laba deor dan Perou, bann gro vag 6 met finn fer boukou dega. Madam, misie, bonswar. Finn ena zordi dan Nigambodh Ghat, Delhi, fineray ansien Premie Minis Lenn, Dokter Manmohan Singh. Li finn desede zedi ek li ti ena 92 an. Bann dirizan lemond antie finn rann omaz a Dokter Manmohan Singh, ki ti deryer transformasion ekonomik so pei. Li finn ena drwa a bann fineray deta. Daivik Rajkumar. Se avek enn leker lour ki Lenn finn fer so adie azordi a ansien Premie Minis, le Dokter Manmohan Singh. Li finn insinere avek tou bann oner de Leta dan Delhi. Plizier dirizan inportan, don Prezidant indienn Droupadi Murmu, Vis-Prezidan Jagdeep Dhankhar, Premie Minis Narendra Modi, Minis de la Defans Rajnath Singh, Minis de Linterier Amit Shah, entre autres, finn asiste a bann fineray de lansien Premie Minis, le Dokter Manmohan Singh, dan kapital indienn. Le roi du Bhoutan ti osi prezan. Moris finn reprezante par minis des Affaires étrangères, Ritesh Ramphal. Manmohan Singh finn diriz Lenn pandan de manda, depi 2004 a 2014. Li finn les enn gran lanprint non selman lor lekonomi Lenn, me osi dan lavi boukou dimoun. Apart lekonomi, enn lot lintere Dokter Manmohan Singh ti lepoezi, ek li ti pe servi sa souvan kont so bann rival politik. Enn dey nasional finn dekrete pou 7 zour ziska 1 zanvie par gouvernman indien an memwar Dokter Manmohan Singh ki finn transform peizaz ekonomik Lenn. Ek dan Moris, swit a dese Dokter Manmohan Singh, tou bann drapo lor bann batiman piblik ti an bern ziska kouse di soley, sa samdi la, zour fineray ansien Premie Minis Lenn. Dan lot parti laktialite, bann ki servi kart SIM nepli oblize reanrezistre zot kart, enn desizion ki finn valide yer par Konsey de Minis. Bann operater mobil pou bizin efas depi zot baz de done bann foto tou dimoun ki ti'nn deza anrezistre zot kart SIM. Nou fer lepwin avek Shehzad Juman. Desizion ansien gouvernman pou obliz tou bann detanter de kart SIM pou anrezistre ou reanrezistre zot kart, fot de kwa bann kart la pou dezaktive, finn antrenn enn vag de reaksion atraver lepei sa lane la. Bann manifestasion pasifik, entre autres, finn ena dan lakapital, bann let finn anvwaye a l'Information and Communication Technologies Authority e plizier ka finn loze ankour. Konsey de Minis ki finn reyini le vandredi 27 desam finn valid desizion pou revok sa bann regleman de 2023 la. Tou bann Morisien ti trouve ki sa lalwa ki obliz zot al re-register zot kart SIM ek donn zot foto ti enn lalwa opresiv. Se pou sa ki boukou bann Morisien pa ti al re-register zot kart SIM. Kan nou donn enn foto, se osi bann done konfidansiel ki al ansam avek sa. Le Dokter Navin Ramgoolam, le Premie Minis, alepok, li ti promet a lapopilasion ki nou pou aret sa lalwa la. E la, nou tre kontan pou dir, nou tre satisfe osi pou dir ki sa lalwa la finn revoke. Lexersis reanrezistreman bann kart SIM finn zize antikonstitisionel, anpietan lor lavi prive bann sitwayin, selon nou bann interlokiter. se enn bonn desizion, parski li ti koz enn tromatism au pep de Lil Moris. Parski si ou pa ti kapav anrezistre ou SIM card, ki pou arive, ti pou bizin dezaktive. E mwa, dan laplint, mo'nn explike bien ki li grav kan zis dan Lil Moris ki ou pe gagn sa, pe demann tou lepep reanrezistre zot SIM card. Me nou, se enn gran viktwar akoz kolektif Pa Tous Nou SIM Card, se enn kolektif sitwayin, konpoze sirtou de boukou madam, sinp sitwayin. E nou finn mars dan lari de fwa, e kanmem nou finn montre ki kan dimoun dir pa vo lapenn, li vo lapenn, parski zordi nou trouv le rezilta. Me si nou sitwayin nou montre ki nou, kan ena bann mezir antidemokratik, kan ena bann dimoun ki al lekout, bann otorite pou ekout nou, zafer la marse. Bann operater finn deza resevwar bann direktiv LICTA konsernan desizion Konsey de Minis. Apartir de se matin, kan ou aste enn SIM card ouswa ou pran enn abonnman postpaid kot Emtel, nou nepli pran enn foto de ou. Nou pou osi detrir bann foto ki finn pran pou tou bann seki finn deza anrezistre zot e pou bann ki'nn pran enn SIM card depi 31 oktob 2023. Li bon nou raple ki tou bann foto ki nou'nn pran la, zot stoke an tout sekirite dan nou data center a Arsenal. Emtel finn touletan e pou touzour azir an konformite avek lalwa e bann regulations an viger. Le Information and Communication Technologies, Registration of SIM, Revocation Regulations 2024 finn promilge pou abroz bann regleman 2023 an se ki konsern bann ka ki finn depoze an kour bann plenyan, don Met Pazani Rangasamy, kont demann zot anilasion konformeman a bann nouvo dispozision legal. Deputy Prime Minister Paul Bérenger finn dir ki Premie Minis Dr Navin Ramgoolam ek limem zot lor mem longer dond an se ki konsern dosie Chagos. Finn ena yer enn reynion ek pou ena enn lot lindi, enn deklarasion ki Deputy Prime Minister finn fer yer swar pandan fet fin dane MMM. Anou ekout li. Nou finn ena enn reynion, le Premie Minis, mwamem, bann minis konserne, bann top officials, bann top fonksioner, nou pe rezwenn lindi. Nou pe gard latet kalm, nou kone li difisil. Me nou bann vre patriot, nou. E mo bizin dir, ant Navin Ramgoolam e mwa, ant mwa e Navin Ramgoolam, pena okenn diferans lor sa dosie Diego Garcia, Chagos. Li difisil. Li pa zis enn kestion lamone, Diego Garcia, Chagos. Nou ena nou dignite nasional, nou ena nou patriotism. Ena enn problem de souverennte, ena enn problem de dire de sa lakor la, e ena enn problem finansie osi. Deputy Prime Minister Paul Bérenger finn osi dir ki bann lanket an kour kont bann dimoun ki finn ankouraz bann move pratik sou ansien gouvernman ek tou pe fer dapre lalwa. Plas sa bann propo Deputy Prime Minister. Dan lalwa dan Moris, nou bizin fer bann lanket, nou bizin etablir kilpabilite, nou bizin loz sarz, nou bizin kont lor DPP, Financial Crime Commission, bizin reforme, fer so bann lanket, lapolis fer so bann lanket, tou al dan lame DPP, DPP deside kan pou pourswiv, kan pa pou pourswiv. Bizin anvway enn signal ki fini sa, kokin Lil Moris pena drwa sa. Gouvernman morisien finn rekomann nominasion Sarat Lala kouma prosin direkter ek prezidan konsey administrasion Mauritius Telecom. Finn anklans bann prosedir pou gagn laval bann aksioner Mauritius Telecom. Sarat Lala ti deza CEO, Chief Executive Officer, Mauritius Telecom ant oktob 2005 ek zanvie 2015. Bizin kone ki Leta morisien, State Bank of Mauritius, ek National Pensions Fund detenir 60% bann aksion, alor ki France Telecom detenir 40%. Bann klian ex-BAI finn ena zordi enn premie rankont avek Dawood Rawat dan Tahir Bagh Port-Louis. Si ziska ler napa finn propoz okenn solision, Dawood Rawat finn afirme ki li pe kolabor plennman avek gouvernman ek li deza ena enn solision. Li apel a pasians ek li afirme ki li pou aksepte ranboursman zis si bann klian ex-BAI osi konserne. Enn kontrandi Sarah Ono. Enn lasal ranpli ek dimoun ki apre preske enn dizenn dane pe ankor lite dan lespwar ki zot pou gagn zot di. Bann klian lex-BAI inn zwenn Dawood Rawat, lex-chairman emeritus de la British American Insurance. Enn rankont ki ti anime par Salim Mouti, portparol de bann klian Super Cash Back Gold ek Bramer Asset Management ek bann lezot viktim crash BAI. Dawood Rawat inn afirme ki li pou soutenir so bann klian ziskobou dan bann negosiasion. Konfians ki mo ena dan sa nouvo gouvernman, dan sa nouvo Premie Minis la, donn mwa boukou kouraz e bizin donn zot osi kouraz. Premie reynion mo'nn gagn avek Premie Minis, pozitif. Li dir mwa, donn mwa enn tipe letan, mo koz ar mo bann dimoun, gete kouma pou fer. Mo pa pou met tou lor zepol gouvernman pou kapav trouv solision, mo ena solision. Sa mo kapav dir zot, mo ena enn solision pou nou tou. Sa premie rankont la, se enn lankourazman pou sa bann klian la. Apre sa rankont ki nou vreman fier avek Misie Dawood Rawat, li donn nou enn lespwar toulede ansam ki nou pou al ver laviktwar. Sa donn nou lespwar ki tou pou pas bien. Mo espere ki nou gagn nou ranboursman osito ki posib. Pou rapel, an 2015, BAI ti demantle par gouvernman MSM swit a enn alegasion de Ponzi e plis ki 24 000 klian sa lasirans la ti afekte. Apre preske 10 an, anviron 400 klian res dan latant de bann solision konkret pou tourn lapaz d'enn long konba. De mo asterla lor letan, finn sirman bizin remarke pe fer enpe pli so. Tanperatir maksimal li lezerman siperyer a lamwayenn. Dapre stasion meteorolozik Vacoas, pou fer ant 26 ek 29 degre lor plato santral ek ant 31 ek 34 degre lor litoral. Dan domenn lasante, avek saler ek osi bann selebrasion fin dane, bann risk saniter ogmante, sirtou par rapor a manze. Finn not enn ogmantasion dayer dan bann ka gastro dan pei, finn anrezistre 866 ka dan lespas enn semenn. Bann dokter dir ki bizin fer bien atansion. Davy Kratchkoumar ek so lekip ti dan Curepipe zordi. Reportaz. Dan Curepipe, pandan sa peryod akot pe fer so ek akot ena bann fet fin dane, piblik pe kontign aste manze kouma briani, dalpouri ek alim. Me pou boukou, enn bon izienn res esansiel, sirtou pou kapav prevenir gastroanterit. Ou kone bizin get lizienn, propte avan pran manze. Ki plas li ete, bizin avan pran koson boukou, lakaz seki nou prepare ek deor, li enn mond diferans. Partou bon, me nou bizin swazir kot pou al pran. Si kalite pa bon, nou pa pou aste. Si li pa propte, premie zafer, mo pa pou rantre. Akoz li propte ki mo vini. Pou sa komersant la, tou bann prekosion neseser finn pran pou kapav garanti enn bon sekirite alimanter. Sak semenn, mo bizin fer enn gran netwayaz. Mo lav tou prop, tou bann resipian. Premie dabor, legan. Epi, tou mo bann manze bien kouver, tou bien eswiye, tou bien. Mo bann travayer bien kouver, tou konple, prop, linz prop. E lizienn, se sa. Koumsa, kan mo pe servi mo klian, tou klian ki vinn la, satisfe. A lesel nasional, 866 ka gastroanterit finn anrezistre dan lespas enn semenn. Dan Mediclinic Floréal, anviron 15 ka resanse sak zour. Sertennman, inn monte, ou kone la nou an peryod festiv, ena boukou de konsomasion bann aliman ki andeor. Enn deziem vole, latanperatir. Pe fer boukou de so, ek bann aliman pe gagn tandans infekte rapidman. Ena boukou aliman ki ena boukou de protein, kouma laviann, lezef, lamayonez, ki li gate rapidman si ou pa pe stok li korekteman. D'autre part, touzour lemem konsign saniter, se lave leme avan, pandan ek apre lapreparasion de repa. Bann medsin rekomann ki bizin konsilte o moman gagn bann premie sintom ek osi zot dekonsey piblik par rapor a otomedikasion. Sa wikenn la, se dernie wikenn 2024. Res aster la ankor enpe zour avan nou akey 2025 ek bann Morisien pe profite pou fer bann dernie asa. Nou lekip finn al azordi dan diferan rezion pei ek konsta li parey. Boukou dimoun sorti pou aste kado, bann dekorasion ouswa mem bann materyel skoler pou bann zanfan. Enn reportaz signe Ashi Bachoo. Se dernie wikenn avan Nouvel An ek boukou Morisien pe konplet zot bann dernie asa. Zordi gramatin, ti ena boukou dimoun kot bann komersan ki pe aste bann linz, bann istansil de kwizinn ek bann kado pou zot bann pros. Mo pran bann pwalon, me il y a tant de choses. Okontrer, mo pe pran plis tou la pou mo garde, petet pou lane prosenn, mo kapav servi e tou. E mem pandan le, mo kapav donn an kado osi. Inpe vesel, ver, tas, asiet, manze, inpe bol. Kler, tou sa mo fini aste. Inn res bann dernie ti retous ki inn res pou fer. Samem nou pe vini avek an lafami. Nou vini, nou fer ti bann dernie shopping. Anfet, nou res pou bann anfan, bann zafer lekol plito, ki mo pe konsantre, parski pou lane, nou fini pran vetman, fini pran sosir, fini pran preske bann ameubleman pou lamezon. Wi, pou pare, avan le 31, mo finn aste tou. Mo sot Rose Belle, mo aste linz Rose Hill. Parski mo trouv Rose Hill inpe pli bon. Pandan sa peryod festiv la, bann komersan pe fer aski zot donn zot bann klian bann meyer prodwi ki ena lor marse. Sertin ant zot finn mem modifie zot bann ler de fermtir ek zot magazin pe res ouver ziska bien tar. Zot dir ki zot satisfe avek lavant ki zot fer pandan sa bann dernie zour la. Travay mem inn sanze, kouma dir, vreman bien, bien bon, bann klian tou. Zot pe fer zot shopping boukou plis ki avan. Nou bien kontan. Le parfin, kouma trouve bann makiyaz e sirtou kouma nou lor TikTok, alor nou bann klian pe vini. Lavant, li pli boukou dimoun dan mall, me selman bann vie dimoun fer shopping boukou. Pou bann ti zanfan, sa la, bann vie dimoun pli boukou. Bann savat, inpe pantalon, sa la. Lanbians dan bann magazin pou kontigne ziska for tar dan lasware 31 desam, me li kanmem konseye a bann dimoun ki zot res vizilan ek zot zer zot bidze korekteman. Mo retrouv ou apre enn poz pib. An se moman, tou dimoun dan moud fet. Ena pou amize ant kamarad, ena pou fet Nouvel An an fami. Me ena enn zafer ki bien inportan. Sofer, motosiklis, ki ou responsabilite kan ou pran larout? Ou bizin vizilan pou sekirite ek sekirite lezot izaze. Larout tu si ou kondir sou linflians lalkol, ladrog. Larout tu si ou napa respekte limit vites. Larout tu si ou servi ou telefonn portab kan ou pe kondir. Alor, se ou sofer ki kapav evit aksidan, anpes tristes dan bann fami, bann pros ek lakominote an zeneral. Ou bizin serye pou ki nou tou pas bann bonn fet. Larout tu si sofer napa responsab. Deor dan Perou, bann gro vag 6 met finn tous lakot nor. Sa bann vag la finn fer bel dega, laplaz, bann infrastriktir lapes, bann abitasion ek osi bann komers finn afekte. Bann lotorite finn bizin ferm 26 por pou bann rezon sekirite. Anou get aster la ki letan pou fer azordi aswar ek dime. Sitiasion zeneral, bann niaz asosie a enn lign instabilite depi lest pou afekte letan apartir azordi aswar. Bann kondision atmosferik lor nou rezion pou vinn imid ek instab. Bann previzion pou prosenn 24 er, aswar letan pou mi kouver avek inpe lapli dan lest ek lor bann oter. Dime gramatin, letan pou kouver ek kapav ena lapli dan lest, lenor ek lor plato santral. Kapav osi ena loraz. Dime tanto osi pou ena bann niaz ek bann lapli lokalize dan lwes, sidwes ek lor plato santral. Lamer pou azite avek bann vag 2 met. Mare ot dime 0 er 41 ek 11 er 38. Mare bas 18 er 3 ek dime 5 er 53. Soley pou leve dime gramatin 5 er 31. Otan pou sa zournal la, madam, misie, mersi pou fidelite. Antie lekip realizasion rezwenn mwa pou swet ou enn bonn sware ek enn bon wikenn lor bann senn MBC.